perjuangan Aceh, dari gerakan Aceh Merdeka memang luar biasa, 30 tahun umurnya. Daripada kita tidak ada punya kekuatan persenjataan, hanya cita-cita saja, kita dapat mengadakan kekuatan militer. Kita dapat mengadakan senjata untuk melawan musuh. Kita dapat mengadakan latihan-latihan perang di negara Libya yang sejauh 6.000 kilometer dari Aceh. Itu pencapaian yang luar biasa. Juga kita dapat merangkul politik internasional. Kalau dibandingkan perjuangan Aceh dengan perjuangan daerah-daerah lain, umpamanya Moro di Filipin, Patani di selatan Thailand, Myanmar yang begitu lama juga, mereka tidak sama dengan kita. Mereka tidak dapat pergi ke dunia internasional. Dan dunia internasional tidak pedulikan mereka. Seperti juga orang Rohingya. Kita rakan juga dengan mereka di Libya dulu. Mereka diusir. Diusir seperti binatang. Tetapi dengan Aceh tidak dapat dilakukan. Nyoe keu saboh hai, geutanyoe kebesaran ureuëng Aceh. Pakon? Geutanyoe sabe tangui seumangat indatu geutanyoe. Sejarah Aceh luar biasa. Geutanyoe saboh bansa nyang berkuasa di daerah nyoe. Nyan bék tuwoe. Pakriban indatu geutanyoe dari jameun kon. Islam phon tamong di Aceh, teusebar seluruh Nusantara dari Aceh cit. Adat istiadat nyang jinoe adat istiadat Melayu Islam, mandum teuka dari Aceh, teusebar kepada Brunei Darussalam sampai daerah Moro dan Nusantara nyang laén. Watée Portugis jijak keunoe untuk jak jajah Sumatera, Malaya, Jawa, geutanyoe Aceh cit nyang jak ukeue tameuprang di laôt deungon bansa Portugis. Nyang ék tapeutalo Portugis nyan. Nyan di sinan, di antara Laksamana Aceh nyang keuh Malahayati, sidroe ureuëng inong Aceh. Meuteumé meunentang kon mantong ngon Belanda, dudoe Belanda teuka, teutapi ngon Portugis. Nyan keuh keuhebatan geutanyoe ureuëng Aceh. Nyoe sabe payah taingat, sabe payah tapeuna di dalam pikiran geutanyoe dan jiwa geutanyoe ureuëng Aceh. Geutanyoe kon bansa ubit, kon lagée jinoe. Nyoe masalah MoU Helsinki ataupun Undang-Undang Pemerintah Aceh ka jipeugah untuk jirevisi. Oh nyan na ureuëng-ureuëng Jakarta cit teuka peugah ngon lôn, "Wali, nanti kami perjuangkan wang otsus." Dalam até lôn, lôn beungéh. Peue peugah wang otsus? Geutanyoe kon bansa meulakée. Dari jameun dilée geutanyoe ureuëng nyang meujok. Cuma lôn jaweueb secara diplomasi. Meunyoe neujok cara ikhlas, kamoe teurimong. Teutapi meunyoe na syarat atau terikat, kamoe hana teurimong. Meunan lôn peugah. Wang otsus. Dalam até lôn, lôn beungéh. Peue peugah wang otsus? Geutanyoe kon bansa meulakée. Dari jameun dilée geutanyoe ureuëng nyang meujok. Cuma lôn jaweueb secara diplomasi. Meunyoe neujok cara ikhlas, kamoe teurimong. Teutapi meunyoe na syarat atau terikat, kamoe hana teurimong. Meunan lôn peugah. Bagi geutanyoe, MoU Helsinki nyan na kheueh perjanjian nyang luar biasa. Lagée bunoe lôn peugah, daerah-daerah laén nyang na konflik hana meuteumé lagée geutanyoe. Pakon? Geutanyoe ék Di sinoe ék tamuprang. Lagée bunoe Razak peugah, ilôn di luwa nanggroe watée nyan deungon wali. Prang di sinoe, kamoe sabe peugah haba dalam keuadaan prang. Lôn arah-arahkan cit deungon Razak. Lôn teuingat Razak watée awaknyan jak seurang di teumpat droen. Nyoe geupeugah wali, meuntroe, awaknyan teungoh teuka. Boh ka jeuet meunan, ka peuteun laju. Lagée nyan. Meunan cit deungon Ishak Daud. Terus leumarit lôn bri peurintah arahan. Watée almarhum Ismail Saputra menyerang daerah rudal RI di Lhokseumawe. Nyan malam nyan watée jimeuseurang lôn di Singapura, lôn meuteumeung telepon daripada gobnyan di dalam bus, lôn trôn, lôn duek bak taman, lôn arahkan. Lagée nyan, pakriban geutanyoe ék talakukan lagée nyan? Nyan kan luar biasa. Teungku Abdullah Syafi'i, lôn hantom meurumpok ngon gobnyan. Lôn hantom meurumpok ngon gobnyan. Tetapi dalam prang, dalam nyan, sabe kamoe peugah haba. Geutanyong pakriban, lôn tanyong cit pakriban masalah di dalam. Geupeugah lagée nyoe. Geutanyong pakriban, lôn arahkan lagée-lagée nyan. Geupeugah buet. Pakriban luar biasa. Ureuëng di luwa nanggroe, ureuëng Amerika, ureuëng Inggris, awak-awak Eropa, malah tentera-tentera awaknyan dari kedutaan jitanyong ngon lôn, "Pakriban idroen muprang sideh?" Peugah, "Pane meuteumeung seunjata?" Kamoe peugah, "Kamoe bloe seunjata keudroe. Ureuëng Aceh geumeuripée-ripée." Ha? Padum na nyang na keumudahan, kamoe gumpôi, kamoe bloe beudé. Tahu je, jipike Libya jok beudé. Libya hana jok beudé. Latihan mantong. Tiket kapal terbang, bu, teumpat, nyan jijok. Beudé hana, geutanyoe cit po beudé. Tamita keudroe. Ya. Dan awaknyan kagum. Geutanyoe deungon seunjata nyang seudeurhana that, ék talawan TNI, Polri nyang dunan hebat seunjata awaknyan deungon kapal terbang, Sukhoi dan macam-macam. Nyoe saboh hai, ureuëng Aceh harus bangga, geutanyoe mandum harus bangga. Pakriban geutanyoe ék talawan lagée nyan. Cuma nyang susah lôn ngon kalon, oh, geutanyoe ka meudamé, geutanyoe ka meulalée geutanyoe. Ka meulalée masalah laén. Nyan. Jadi nyoe bék lé lagée nyan. Padahai péng di dalam, nyang na di Aceh nyoe, teumasok péng OPSU nyoe, keunan na prang geutanyoe kan. Jijok nyan. Ma po ka péng nyan. Peue nyang lôn kalon saboh pembangunan nyang membanggakan di Aceh nyoe? Hana sapeue lôn peugah. Jadi dalam hal nyoe, nyoe geutanyoe nyoe adalah peujuang Aceh. Jadi bék tuwoe peue nyang ka tapeugét buet, peue nyang ka taperjuangkan, peue kurban-kurban syedara-syedara geutanyoe seluruh Aceh, 35 ribée mandum. Ureuëng inong segala macam ka jiseksa segala macam. Bék tuwoe nyan. Jinoe lôn kalon tren jih lagée nyoe dalam keuadaan jinoe. Di Aceh nyoe ka le partai politik lokal cit. Oleh nyan partai-partai Parnas pih ka ramé that di sinoe. Walaupun awaknyan ureuëng Aceh, tetapi kepentingannya laén. Mantong terikat di pusat. Peue nyang peulaku lé awaknyan adalah pemerintah dan meuteumé peurintah dan untuk tujuan pusat. Nyan lagée nyan. Ureuëng Aceh partai-partai nyang laén nyoe hanya peureulée kedudukan. Bagi geutanyoe kon peureulée kedudukan. Kedudukan memang peureulée, tetapi tapeubuet nanggroe. Nyoe nyang paleng penting. Jadi dalam hal nyoe geutanyoe dalam keadaan nyoe payah taseumike, lagée meunoe peue tapeugah, taseumike. Oleh nyan tapeugét perencanaan nyang strategi dalam mandum lini perjuangan. Geuhnyoe meunyoe geutanyoe talo geuhnyoe, berarti perjuangan Aceh kan habéh. Saban deungon perjuangan di ITII dilée. Nyan. Di ITII dilée sejarah jih pih hana lé. Padum le kurban.